Man haysi bir nizomiy tabaqa u nas, qizlardan nizomiy peshin edim, ishladim, 1 yil emas, 6 yil ishladim. 4 yil jinoiy, mudiriyati jinoiy baxshiga ishladim, Alfirov familiya idora baxshiga, baxshi muxtalifga ishladim. Vali bir kishini ko'rmadimki, mandan taqozo etgan, bejo qilgan bo'lsa, yo degan chishmi yomon ko'zga qaragan bo'lsalar, ko'rganlarim yo'q. Nima uchun man bir o'ziga bir bandai Xudoga, bir musulmonga, bir insonga tuhmat qilayin? Bu komilan nizomiy sobiq xonimlar iddao qilibdilar, komilan buni rad qilaman. Baxotiriki rad qilamanki, man kichi yoshimdan nizomga bordim, ko'rganim yo'qman. Bir ishtibolarini ko'rganim yo'qman. Ko'rgan bo'lsam edim, bir o'z man ham bayon qilar edim. Durust, nizomiylarni ichiga tab'izi jinsiyat bor edi. Biron vaqtki aytaydiki, biron vazifaga peshnihod bo'lsa aytaydi, yo peshnihod shu taqozo qilsaki xonimlar, ammo tabaqa u nasga bo'lmaydi bu. Burga jomia sunnati validiga bu munosib emas, bu vazifa tabaqa u nasga, bu gaplar bor edi. Mani ham tamosim bor. Damorida tabaqa u naslar bilan, asboqlar bilan vaziyatlari yaxshi emas. Afg'onistonda bir mushkul emas, Afg'onistonda hozirda iqtisodlaridan mushkullari bor, amniyatlaridan mushkullari bor. Behish uyga degan uydan chiqolmaydi, tahsillaridan mushkullari bor. Mushkuli Afg'onistongaki xonimlar nizomiy asboq yashaydi. Ko'pdan ko'p mushkul, qiyinchilik bilan yashaydi. Har kun bir o'lim boshlari borki degan ehsos qiladilarki, ko'chadan chiqsam yo bir joyga bir ikki oy yashasam birovliga, imkoni borki, distgir bo'lsa yoki degan sangsor bo'lsa, yo bahonahay muxtalif, dalilhay muxtalif bor, do'sti dushmanlari bor. Nizomiylar kasba ko'pincha ko'plari ayol kishilar, polislar ishlaydiki, distgirlikka ishlaydi. Mujrimlarni distgir qilaydilar. Bular bor, imkoni bor. Shu hozirda u mujrimlar ozod yashab yuribdi toliblarni vaqtida. Ammo ulardagi imkoni degan xatari ko'proq. U kaslarki Eronga, Pokistonga yashaydi. Ularni ham har daqiqa ehsosi xatargada, yana degan Afg'onistonga past yuborsalar va Pokistondan, Erondan chiqarsalar, imkonlari, iqtisodlari ko'p zaif. Ehsosi Afg'onistonga kelsa, ehsosi amniyatlari yo'q. Bu mushkullar komilan degan daqiq ta'yid qilamiz.